CCN a rak zohtu ramkip in nulepa hawikom dawt hna, CCN min nan kut kan tlaih hna. Nihin hi CARD tiah theih lengmangmi Community Association for Rural Development in rian a kan ṭuanpiaktu sayamah Ngai Men he tonbiaruahnak kan nei lai i a hram a thawk dongh tiang nan rak kan zohnak lai upatnak he kan in sawm hna. Kan miphun le ram a dawhtertu cu kan bia le kan hla, kan nunphung hna hi an si. Ho nih pen lo iangkhat dawhnak a ngeitu kan sinak thar chuah in ṭuanzai i rel ṭi si law ee. Laimi kan sinak kan iang cio chuah in kan miphun le zatlang e nunphung dawh e ṭang u si law. Siamah na dam ko te. Si ka dam ko he aw. Si atu bantukin CCN he tonnak caan ṭha na kan pek caah tampi kan i lawm mi ti. Nangmah i na chuahkehnak, na nu le na pa, u le nau pazat thlen an si. Cucun zei rian thla na ṭuan timi te kha kan von chim kho hnga maw? E e siseh. Tu bantuk in CCN channel he hmuhtonnak caan ṭha ka hmuh khawh caah Pathian cung zong kaa lawm, cun nan cung zong kaa lawm ti kha chim ta hmasat ka duh. Hi kei hi ka min hi Ngai Men a si i ka khua hi Zabung si. I ka pa hi Pu Ram Ling si, ka nu hi Nu Nu Doi si. Unau pakua kan si, kei hi an hniang bik a si. I atu ka rianṭuanmi tu cu CARD timi Community Association for Rural Development timi ah hin livelihood coordinator ka ṭuan lio mi a ṭuan lio mi ka si. A hlan zongah pastor hna rak ṭuan ti bantuk kha kan theih i cucu biafiang si maw? Si. BTH hi CCC Hakha in ka dih i ka dih kum ah hin khua pastor kum khat ka ṭuan. Cu ka ṭuan dih in cun kum thong hnih kum khat in kum li tiang hi ZPBA Zophei Baptist Association ah hin Education and Rural Development Board Secretary kum thum ka rak ṭuan. Cu din cun kum thong hnih kum hra in kum thong hnih kum nga in kum hra tiang kha CARD ah hin field director ka rak ṭuan. Cun atu tu hi cu a voi hnihnak ka luh ṭhanmi si i kum thong hnih kum 13 in tu kum 14 kum 15 tiang hi ka vun peh ṭhanmi si. Tutan US nan rak kan tlawnmi hi CRD rian lei in maw si? Si, tutan US ka rak tlawnmi hi CARD program in ka rak tlawnmi si. CRD rianṭuannak he ka dang ramdang le hmundang ah na rak tlawnnak um bal maw? Si, kum thong hnih le kum ruk kum sarih ah hin Malaysia hin voikhat atu bantuk program in ka rak tlawng bal cang. Cu lio ah cun a mithiang lennak Lairam VCD volume 1 zong kha cu lio ah cun hmun kip ah khan rak kuat a si. Cun atu hi voi hnihnak CRD program in khual ka tlawnmi a si. CRD hi zeitik kum ah thlan nan rak thok i nihin ni tiang nan rian nan ṭuannak nan lamthluan i nan tlamtlinmi cucun nan ṭuan cuahmah liomi kha nan van kan chim kho ta hnga maw? E e si. CRD hi thong kha zakua 90 le kum riat May thla ni 22 in surkhua an rak thokmi a si. Tu hi kum 16 chungah kan lut cang. Le kum 16 chungah hin a ṭuan ciami hi a biapi in CRD nih aa hmuitinhmi hi mipi pawl a min phunh kan ti lai cu awareness training ni pinya kha pek kha biatak tein aa tinhmi a si. I cu ruangah cun awareness training hi tampi a tuah Laitlang hmun kip ah. Cun Kale ne ti bantuk cun Kankaw ne cun Kawlram lei si ahcun Myeongdaka Hmobi ti tiang kha ni pinya kha biatak tein a pek hna. Cun a biapi in pawngkam zohkhenhnak he aa pehtlaimi kha biatak tein training a tuah. Cucu kum 16 chungah hin biatak te a ṭuanmi a si. Cu chung cu lawng si loin ni pinya saihpiu mi muji he aa pehtlai ni pinya zong kha chimh a si i kha vialte zong kha kan tuahmi vialte zong kha cauk in Lothlo kut kan volume 1 2 3 kan ti, volume 3 tiang kan chuah cang tu hi. Cun lam a ngei rih lomi, motor lam ngei rih lomi, cycle lam ngei rih lomi ti bantuk pawl zong kha mah zong kha cycle lam cawhnak, motor lam cawhnak ti zong kha kan bawmh hna. I. Hi kum 16 chungah hin khua 19 lam kan bawmh cang hna. Cun hlekaṭhih le leikuang a ngei lomi pawl kha mah kha leikuang cawhpiak ding kha mah kha tha kan pek hna le a hmunmi lo tuah ding kha biatak tein kan cawnpiakmi hna si caah khan kha leikap ah khan biatak tein kan bawmh ve hna. E mah bawmhnak he cun mah bawmhnak tuah ah khan cun WFP timi World Food Program he hin partner in rian kan ṭuanṭi le anmah pawl bawmhnak thawng in tu han khua 49 ah hin hlekaṭhih cangdawnh kan ti lai cuti i cangdawnh kha kan bawmh cang hna. Cun livelihood program kan ti livelihood program in hin Palewa ne khuruk ah hin bawmhnak kan pek ve hna. Cucu rice bank zong kan tuah piak hna. Rice bank hi khuahlei hnih ah kan tuah cang. Cun livelihood program tu cun khuruk Palewa ne khuruk lawng ah kan pek. Cun a dangdang kahcham ti bantuk pawl cun tilam ti bantuk pawl zong cu a herhnak zawn kan bawmh hna. Cun ti ngei lomi pawl zong kha a zi paw in ti zong kha kan tuah piak hna. Cucu a tuan a tuan cangmi mu kum 16 chungah tu zong hi pehzul tein training le workshop seminar ti cu pehzul tein a tuah ko. Cun mah bawmhnak zong cu tu tiang zong hin Thantlang peng khua 80 chungah hin cu bawmhnak zong cu tu hi pek cu ama si ko. Si tunai na bia khan food bank timi tirawl i khonnak ti maka si kha fiang deuh in va kan chim kho hnga maw? Se maka kha rice bank kan timi tirawl khonnak kha Palewa ne hi a har ngaimi an si caah khan maka kha khuakhuat ah hin dollar 4,000 kan bawmh hna le maka kha facang kha an va cawk an va cawk i 4,000 man khan facang kha an zuar le an miak kha tampi tin lo in maka kha a ba zong an lak cun phaisa an neih ti kan pek ṭhan cun kha kha kum chiar te aa le pat kho ding in khan maka kha kan tuahter hna. Ti-cun atu bantuk khuate i paam a tongmi hei ti bantuk te lo hna duhning a vui lo hei ti bantuk cun kha bantuk harnak an tongmi hna nih khan teh aa pehtlaihnak hna nan nei hna maw? Si pehtlaihnak ti cu anmah nih khin cun an harnak le cun an herhmi project tu kha CRD zung ah khan an rak chuahpi. Cu an rak chuahpi mi kha bawmh a herh taktak maw herh taktak lo ti kha kan check. Cun kan va zoh i mah a herh taktak timi kha cu aho paoh kha pek a si. Leikuang kong a hmunmi lo kong ah khan ti atu tiang i nan cawhpiakmi hna ekah zeizat hrawng thlasi cucun tilam hna kha hmun zeizat ah thlan nan tuahpiak hna hei ti bantuk. Cun kha bantuk kha lo nan tuahpiakmi hna kha atu tiang ah a theihang a chuakmi hna um cang maw timi kha. Se leikuang hle ka ṭhih kha cu a khua in khan khua 49 kha pek a si. Cun mah kha kha tu tiang ah cun a tuah kha kan pek cangmi hna kha cu pehzulh tein tu tiang cu an tuah ko. Le tu tahchun ah kuchah ti bantuk pawl kha cu kan bawmhnak hna in tu tiang pehzulh tein an tuah le a vui zong vui ngai an ti le na lawm ngai. Atu tiang kum 16 chung nan rian ṭuannak ah ti nan tlamtlinhmi nan ṭuan chuahmi cucun nanmah kutke i a chuakmi thilri le nanmah in nan sermi pawl kha kha bantuk tete kha na van kan chim kho hnga maw? E e siseh. Kum 16 chungah hin biapi hi e kan ṭuanmi pawl hi lam hi khua 19 kan bawmh cang hna. Cun a meng kan ti ahcun meng 100 le meng 80 le meng 4. Cun tilam hi khuariat kan bawmh hna le a meng in 100 le meng 18 mu. Cun leikuang hi leikuang hlei ka ṭhih cangdawnh hi khua 49 kan bawmh cang hna. I eka ah hin 68,800 hrawnghrang si. Cun rice bank hi khua 12 ah kan tuah. I khua 12 kan tuah i mah chungah hin Palewa ni ah hin khuaruk ah hin facang rawnnak buk kan ti lai cuti. Mah kha rice bank kha kan bawmh hna. Cun livelihood hi khuaruk Palewa ni ṭhiamṭhiam ah kan bawmh hna. Cun biscuit timi primary pawl ei ding khi 22 ah hin kan bawmh hna. Cun timerh zong hi khuasari ah kan bawmh hna. Cun sidor zong hi association panga ah hin pakhat cio kan bawmh hna. Cun nursery zong hi association panga ah hin pakhat cio kan bawmh hna. Cun kahcham hi khuakhat kan bawmh. Cun training tu hi cu Laitlang hmun kip ah tam pek i training hi khuaza le khuakul le khuathum ah hin training kan pek. Cu training kan pekmi cu awareness a biapi cu awareness training le cun tabawa me oza tuah ning, cinthlak ning, zuatkhalh ning ti bantuk pawl kha kan pek hna. Cun kha kan pekmi hna vialte a bawmtu dingah khan cauk lo thlo kut kan kan ti volume 1 2 3 kan tiang 3 tiang kan chuah cang. Lai caan nan chuah. Lai caan kan chuah. Cun Yenes sa mene phian yoga timi hi chemical ṭih nunnak pawl kha mah kha Kawl ca in kan chuah i cucu sape sisi zi zong ah khan hmatpung kan ṭin le Kawlram ah kan phianh. Cu zong cu tampi nih an rel. Cun a mithiang lennak Lairam VCD hi mi hi volume 1 in volume 5 tiang kan chuah cang. Tu ah hin cun kanmah pumpak nih hin zung in hin tabawa me oza kha tholung hu kan tuah. Hi cu zong cu nikum in khin kan thok i tu zong hi chuah cuahmah si i Kale nih ma cun Hakha Falam Thantlang ti bantuk pawl ah khan man fawi tein kan zuar piak hna. Cun luṭawlnak siampu zong kha kanmah nih kan chuah le mah zong kha Hakha kan chuah le kan zuar. Cun khengṭawlnak le thil suknak chaphiat hang ke mah zong kha kan chuah. Kan chuah le kanmah tein ṭazeih kan tuah le. Tu CRD hin organic dawr timi kan nei. Sisi mah dawr ah cun kanmah nih kan chuahmi pawl tabawa me oza le cun siampu le khengṭawlnak thil suknak chaphiat hang ti bantuk pawl kha mah vialte kha organic dawr ah khan kan zuar chih. Cun mah organic dawr ah khan mah lawng kha si loin tabawa mi tabawa bak in a chuakmi Lai lei i alu ti bantuk, chi ti bantuk, vankhawng pia ti bantuk pawl zong kha dawr ah khan kan zuar chih. Cun si cu vial cu kum hlei ruk chung ah kan ṭuanmi si. Timar van na van timi te ah khan te timar ah khan Tidong i lakmi maw si maw, cucun tikhur i cawhpiak hei ti bantuk hna um maw? Si, tikhur cawhpiak, tikhur tahchunhnak ah chawncum ti bantuk pawl khi a tikhur in cawhpiak ding kan bawmh hna. Cun a cheu kha cu pipe zong in kan bawmh hna. Si, organic dawr hi American ahcun an thil chuahmi a man fak ngai i ti. Nanmah zong khi bantukin organic dawr hna nan tuah tikah khan a hmangtu caah ei dingtu caah khan ṭhathnemnak tampi um lai tiah kan zumh. Si si. I makha dawr kha Hakha ah nan tuah maw cucun hmun dangdang hna nan tuahnak um maw? Si mah dawr kha Hakha lawng ah kan tuah rih. Si kho salam hai lei ah cun hmun dang zong ah tuah chih cu kan duh. Si mipi sinah awareness timi le cucun training nan pekmi hna cun a hleikhun in cu hlan i Lai lei kan rak ṭhutdir lio ah cun thingkung, ram, hau, meiduah hei ti bantuk, cun nga te hna si lo ning in tlaih le si te hna thlah hei ti bantuk te kha bantuk tete cucun kan hmuh khawh lomi le kan ruah khawh lomi kha bantuk mipi sin i awareness le kha bantuk mipi lungfiang lak i nan chimhmi chung hna khan te hmun tampi ah nan tuah cangmi um i kha nan tuahmi chung khan mipi nih zeitluk thla an lung an fian cun zeitluk fang an thla teinak kan hmuh ko timi kha nangmah i nanmah lei nan ruahmi um maw? Si, mi hihi CRD nih kan mipi caah fimchim cawnpiaknak kan ti lai cu ti awareness training a tuahmi hi a kum hi kum 16 deng kha si ve cang le cu chungah hin a biapi kan cawnpiakmi hna hi pawngkam zohkhenhnak pawngkam thil hi Pathian nih zohkhenh kilven ding rian kan pek ti hi Bible kha cherhchan lak bak in kan cawnpiak hna le kha kha thingkung ramkung dawt ding kan vawlei dawt ding sersiam ding cun tizu ngacel zong ṭha ten kilkawi zohkhenh ding ti kha biatak tein kan cawnpiak hna le Laitlang hmun kip ah cawnpiak a si tikah tu ah hin Pathian bawmhnak thawng le ramchung ramleng unau hna ṭanpi cionak thawng in atu ah hin Laitlang ah hin pawngkam zohkhenhnak lei he pehtlai in cun tampi hlawhtling ko tin kan hmuh. E tahchunhnak ah hlan lio ah he tin mei khangh le mei duah ummi pawl zong kha tu ahcun tampi an ralring tin kan hmuh. Cun ngatafuan ruh ti bantuk, bumpuah hruden ti bantuk pawl zong kha atu ahcun tampi an ralring tin kan hmuh. Cun ramsa rai lio kah lo ding ti bantuk pawl zong kha a cheu kha cu hualmi ram zong kha an neih ti bantuk kha kan theih. Cun atu Laitlang ah hin a tam deuh ahcun ngatafuan ruh hi an khap dih. Cun bom puah hruden ti hi um ti lo. Cun a thli tein a tuahmi tu kha cu caan caan ahcun an um pah ve na te khan a tam deuh pi nih khin cun hi kan tuahmi kan ca ṭha lo ti kha biatak tein an theih cang. Le kha an thinlung an nung ngai tin kan hmuh. Cun kha bantuk pawl kha khua kip mino zong nih CNF pawl he pehtlai in ti khua kip mino zong nih biatak tein an kan ṭanpi le kha nih khan tampi hlawhtlinnak pek tin kan hmuh. Cun khuate lei ah khan pangkam zoh khan pehtlai in cun tlamtling ngai tin hlawhtling ngai tin kan ruah le kun se ya khai hnung hi ni hin cun an lung a fiang tein kan zumh. Cun church kip ah hin ecology Sunday ti hi tuah se cang tu Laitlang ah. Le kha zong nih khan kum khat a voi khat pawngkam zohkhenhnak he aa pehtlai in Pathian nih ṭuanvo kan pekmi pawl kha pulpit in pastor te nih chim a si. Cun ca le pamphlet ti bantuk pawl, leaflet ti bantuk pawl zong kha chuah cio si tikah hin cun church kip zong nih hin kum khat ah voikhat thingkung cin ding ti bantuk pawl zong kha program kan nei. Hi kha bantuk vialte pawl zong kha hlawhtling ngaingai si tin kan hmuh, kan i lawm ngai. Nang le kei le na kan ram te hin nikhat hnu nikhat kan duhmi tlamtling ko seh ruahchannak he. Hringtu nupa nih an kan dawt bang kan dawt lai kan ram zaangfai in um ti hlah law kan ram caah. Mah le mah kan i dawt bang kan vawlei dawt a herh. Thingram hna le thilnung vialte kan cung hram lai nang le kei nih. Ruahnak men lawng in a sa lo, chimrelnak men lawng in a sa lo. Nang le kei tuah ṭuan a herh, i zuam usih, kan dawt lai kan ram te hi. Thingkung cinnak hei ti bantuk community level si chat level siseh sang le zawl le khua in ti bantuk kan ram ha a phong ngai cang tikah ti thingkung cinnak na van ti tikah khan zeitluk fang thlah tu tiang i nangmah na theih tawk ah thingkung kung zat thlan chin cang ti bantuk hna kha. Si thingkung hi a kung hi cu cu zat an cin ti cu ṭih cia cu ka chim kho lai lai lo na ten ti. E a khua kip mino ṭuanvo mino hin ṭuanvo an lak le a khua cio nih hin khua le ram ah tahchunhnak cherry ti bantuk pawl mu. CRD hin cherry cin ding hi biatak tein tha kan pek hna le cherry a ci zong hi kan phianh. Le a cheu kha cu an cing ko nain a nung lomi zong cu um ve. Le thi ṭhanmi ti bantuk pawl zong kha um ve. Cun atu tahchunhnak Hakha ti bantuk pawl kha cu Zion Church nih khin biatak tein anmah program in an cawlcang le thingkung zong tampi an cin ti thawng kan theih. Cun khuatelei kip zong ah hin mah le khua le ram cio ah ti khawh tawk kha an cing cio. Le ka ti duhmi cu thingkung cin ding a si timi kha mipi nih an lungfiang. Cun ho lawng ho si loin kan cin chap ding a si ti kha mipi an lungfiang ngaingai tiin kan hmuh. Hakha peng, Thlantlang peng zong va si ko seh law atu hi Lailei lo vah le lo duah kha a um ti maw um ti lo cucun zeitluk fangthla public consultation le kha bantuk public awareness nan tuahmi ah khan tampi zong a um in nan hmuh i te a cheu khua tete kha bantuk tlang lo meiduah le thinghau hei ti bantuk kha zeitluk fang hrawng thla ai thleng tiah na ruah? Khatu kha cu a har ngai. Zeicahtiah cun kan nih hin a hmunmi lo tuah ning kha biatak te kan cawnpiak hna le ti. Mah a hmunmi lo tuahnak ding caah khan an thinlung ah cun um. Natein le ṭih ngaingai a tuah khomi hi cu an tlawm te rih. Le tuah ding tu cu an i zuam cio. Le a tlawm khawh chung tlawm in lopil kha hman ding ti bantuk pawl kha cu an thinlung ah cun um ngaingai. Le mah tu kha cu tu tiang ah cun tampi nih khin an lung cu a fiang na tein a tuahtu taktak cu an tlawm te rih. Tu lio acozah zei rian paoh kan ṭuan acozah he pehtlaihnak le register kong ah khan te atu lio process nan tuah cuahmah lio si te. Cun kum 16 chung zong te bantuk khan acozah ah register nei lo khan rian nan ṭuan i teinak tampi zong nan hmuh i kha chung nan rian ṭuannak ah khan acozah lei in hmuhsepnak cucun a khunh pek lonak hei ti bantuk cucun khamnak hei ti bantuk te hna kha nan tonmi um el maw? Tu tiang ah cun kha bantuk kha kan tong ngaingai lo. I Pathian a ṭha. I kan rianṭuannak ah hin Register cu an kan pe lo na tein kan rianṭuannak ah an kan dawn khan lo. Cun zei kan ti lai tha an kan pek kan ti lai maw an kan dawn khan lo tu tiang ah cun. Atu i nan rianṭuannak zong tampi tlamtling nan hmuh tikah ti ramdang ummi siseh ramchung ummi si hna seh kan Chin miphunpi nih ti CARD hi zeitluk in thla suppose tuah herhmi le ti cun chawva zong ruahnak zong siseh hei ti bantuk hi zawn hi zawn ah ruahnak kan pe u hei ti bantuk tete cun mipi lei aw-an le invite tuah na duhmi hna pawl kha nangmah na thinlung ummi kha mipi lei kha rak kan chimpiak kho ta law. E siseh. CID kan rianṭuannak ah hin tu tiang hin Pathian nih lam a kan hruai te. Pathian nih thlua kan chuah ti kan theih. Cun ramchung ramleng ummi Laimi dihlak zong nih biatak tein thinlung in ngaihchia chawva in an kan ṭanpi ti hi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Cun hi hnu zong ah kan har rihmi cu kan rianṭuannak ah hin ni pinya kan ngeih ko zong ah hin tangka phaisa hi loin rian hi hlawhtlinnak hi um kho ve lo. Caah cun mipi lei nih hin tangka phaisa lei in biatak tein ṭanpi ding hi cu kan herh ngaingai. Cun kan rianṭuannak ah hin ruahnak cheuhnak zong tampi kan herh. Cun kan Lai mipi hmailei ṭhanchonak ding kha kan i tinhmi si ko caah hin hi rian hi kanmah lawng te kan ṭuan lai ti zong hi kan ruahmi si lo. Lairam ṭhanchonak hnga ding caah cun Laimi kan dihlak kha biatak tein ṭan ding kha a herhmi si caah khan hmunkip ummi Laimi dihlak nih hin kan rianṭuannak ah hin atu bantukin hmailei zongah thinlung ruahnak in siseh, ruahnak cheuhnak in siseh, cun tangka phaisa lei kap zong in hin biatak tein thazaang an kan pek cio ding, nan kan pek cio ding le nan kan ṭanpi cio ding hi sawm kan in duh hna. Si kan i lawm tuk atu bantukin CCN na caan ṭha na kan pek ca hin na cungah kan i lawm i hmailei na rianṭuannak zong tlamtlinnak in pe ko hna seh. Siseh keimah zong ka lawm tuk ve tu bantukin hmuhtonnak le biaruahnak caan kan nei khomi Pathian thawng si Pathian cung zong ka lawm cun nan cung zong ka lawm cun hi bantukin hmunhma kip a ummi Laimi dihlak CID rianṭuannak thazaang petu kan ṭanpitu nan dihlak cung zong ka lawm ti kha donghnak a chim ka duh ka lawm.